7FM Radyo Sagada Matutyan Manragsaka Ay insalidumbay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbagag sa papapagayam gagayam, din mano man iti oras iti panangkaibingay dagiti sumagmamano at damdamag itang aldaw iti Martes Honyo 30. Manipog kadagiti ulo dagiti damdamag lokal ken iti Italiana, DOH car, pinapipigsa iti panagsanay kadagiti health workers para iti panang salukag iti cervical cancer iti car. Para mo iti detalye na gagayam, pinapigsa iti Department of Health Cordillera Administrative Region DOH CAR iti pananglaban iti cervical cancer babaen iti panagsanay kadagiti health workers manipod kadagiti naduma-duma ang munisipyo ken syudad ti rehiyon. Iti panagsanay ang naangay iti syudad ti Baguio kinuna ni Regional Director Amileta Pangilinan at tunggal babae ang mas masalukag iti umno awagas ket adda na imbag agundaway ang maduktalan nasapa no adda cervical cancer tapno maagapan iti panakataripato na. Iti panagsanay ang naanga iti duwa a batch ket paset ti Cancer Prevention and Control Program ti DOH CAR. Pangidadauluan ni Regional Coordinator Rakat Tubana amang papigsa iti panangsalukag kan panakaammo iti publiko may panggap iti sakit. Sigon ti DOH, ti cervical cancer kat may kadwa akangatuan a cancer amang apiktar kadagiti babae iti Pagilian. Kalpasan iti breast cancer, agdama umabot iti 8,000 a babae iti madiagnose kada taon ken iti agarop 11 a Pilipina iti matmatay iti tunggal aldaw gapu iti daytoy a sakit. Tapno mapapigsapay iti panangsalukag na iti ti agarop 13 million pesos para iti panakagatang iti nasurok 9,000 HPV DNA test kits ang maipang pangruna kadagiti babae saan pa'y ang na-screen ken dagijay agnanaod kadagiti adayo a komunidad. Babang kadagiti nga nga namnamaan ti DOH CAR ang mapabasit dagiti kaso ti cervical cancer iti Cordillera babaen iti nasapa a panakaduktal. Napuan a panakataripato ken panakapapigsa iti panakaammo iti publiko. Iti na dumapay adamdamag alukala, Ilgio Bontok ang mga idolo ti public hearing may panggap iti panagnato iti tricycle fare. Iti detalye na papagayam, impalagip ti Municipal Government of Bontok ti amin ay stakeholders ken riding public nga umay nga makipaset iti public hearing may panggap iti panagbaliw ti Ordinance number 359 series of 2022. Amang sapsapol iti panagnato ti plete iti tricycle iti ili ti Bontok. Maangay dayto inton Huwebes, Hulyo 2, ijay 2026 ijay Municipal Capitol Auditorium.
Kalpasan na ito ay hearing, may pa iti publiko anang nangruna kadag iti tricycle operators, drivers, pasaheros kanta dumapay nga stakeholders. Iti gundaway amang bingay kadag iti kapanunutan, suhestyon ken recommendation tapno may sigurado ti anyaman a panagbaliw iti plete ken umno analinteg ken uman namong iti agdama a kasasaad ti ekonomiya. Iti damdit at dumapayad na maglokal, iti DMW, pinapiksa iti serbisyo ken programa para kadigiti OFWs ijay Singapore. Iti detalye na iti nakisinaraki iti Department of Migrant Workers, DMW Secretary Hans Leo G. Kakdak, kadagiti Pangulo iti Filipino Community iti Singapore iti programa nga Kumustahan with Secretary Hans iti Hunyo 28, 2026. Iti panagmeeting dimngeg ni Secretary Kakdak kadagiti pakasaknan dagiti overseas Filipino workers wenno OFWs kanang ibingay kadagiti kabarbaro nga inisyatibo ti DMW tapno mapadali wenno mapapartak ken mapaasideg dagiti serbisyo ti gobyerno kadakwada. Imbaga na nga agtultuloy iti koordinasyon iti DMW kadagiti airlines ken iti new NAIA Infrastructure Corporation NNIC. Tapno may patungpal anaangay dagiti pagimbagan ti OFW pasa ken mapalaka iti proseso ti airport para kadagiti agbiyahe nga OFWs. Nangitudmat iti update may panggap iti e-verifier system ken data flow platform amang ipalubos kadagiti kwalipikado nga OFWs amang aramid iti online contract verification para iti Overseas Employment Certificate wenno OEC. Isu nga mangpabasit iti kasapulan nga umasidigpay iti opisina para iti transaksyon. Kinunapay ni Secretary Kakdak Arno pay may sa kadagiti kabarbaro a departamento iti gobyerno ti DMW agtultuloy lata iti panakaipalawa. Wenno panakaipalawa dagiti programa para iti pagimbagan dagiti OFWs. Kairamanan dayto iti OFW Hospital. Panakaipasdak dagiti OFW wings babaen iti panakitinulong ti Department of Health DOH ken dagiti programa ti National Reintegration Network NRN. Amang isilpo kadagiti agsubli nga OFWs iti panagbirok iti trabaho. Skills training babaen iti TISDA, livelihood assistance babaen iti DTI. Ken dadumapay a serbisyo ti gobyerno tapno makatulong kadakwada nga mangrugi manen iti nasayaat ken natalged a panagbiag iti Pilipinas. Inayon na paya dagiti a programa ket mangipaay iti tulong kadagiti adu a beneficiaries ijay Singapore. Tapno maawat da dagiti kasapulan a serbisyo manipod iti panagtrabaho da iti ruwar iti pagilyan agingga iti panagsublida iti pagilyan. Kabayatan na napadakkelmet iti pondo iti Action Fund kalpasan iti probar ni Ferdinand R. Marcos Jr. amang ipalubos iti DMW amang ipaay iti tulong iti nasurok nga 80,000 OFWs iti entero a lubong pakairamanan dagiti agtrabaho ijay Singapore. Iti mo di adamdamag lokal, iti 22 anyos minor, nagbalin ang kampyon iti International Arm Wrestling Tournament ijay Malaysia.
Nangabak iti may sa kangrunaan nga international akam kompetisyon iti 22 anyos a minor ken arm wrestler nga ni Israel Ikid. Kalpasan ang nagkampiyon iti 70 kilogram pro category iti King of the Table SEA Games 2026. Sabath Open Arm Wrestling Championship nga naangay ijay Malaysia. Iti eksklusibo apan tungtong idagiti media inbingay ni Ikid asaan pa laeng amamati aging gaita iti dakkel abanligi nga pasamak na kinunana nga inted na amin akabailan na iti panagkompetisyon. Nang naruna pa'y nagdubli iti panagsanay na ken insider na pailaang iti panagtrabaho na kas minor tapno makapokus iti panagsagana iti torneo. Sigun kinkwana dagiti teknik a top roll, hook ken hand control tinangted kinkwana iti bintahe iti tunggal panakilaban. Isuan ang iturong iti panangala iti kampyonato. Iti panagbaligi na ket maysa apamaneknek ababaen iti kinaanos disiplina ken naindaklan a panagreget mabalin a may parangarang dagiti talento dagiti Pilipino iti sangalubungan. So dagita pala ang dagiti may padanon tayo at damdamag itang altao iti June 30, 2026.